Bokajan LA constituency angkang Bokajan Rongsopi Sukhanjana Longkedo Inut Paban Thapa Supo Rohit Kr Thapa aphan peneng suri hinira inquira hini peningquira plia baha aphan International Editorial Board along kangvai panajok Bokajan habar aphan nongme kewanpi Rohit Kr Thapa ke Bokajan Kendra Vidyalaya School along pensi kep angdeng asat lang chepa ondunlo lapen KV Seva along pensi HS angdeng ta chepa ondunlo Alangli Charlie Dun Bompen graduation anta chepa ondunlo Alangli Lakshmibai National Institute of Physical Education Gwalora Longpen Suri Hinira Inquiry Seningkan Doctor of Philosophy in Physical along PhD chepa ondunsi Alangli Phan Gujarat along Physical Education Foundation of India Hinpen Ingding Po FEFI National Award anong e certificate chudeng donlo Lasopen Pirthia dang mate international an along PhD bang proxike pra pho tuma phan ingwai ponlo laso kangwai ponalong India pen bang hini ansi longdun chollo laso bang hiniang bong pen karbiang long pen setame Rohit Kr Thapa phan ingwai ponlo bangso proxike kangwai ponang bong pen Rohit Kr Thapa bangke top 20 long ansi amen klang donlo lapen non international long editorial board chepa long donlo Laso ajo apo apayatum aning karong hektik lo laso aning karong along Bokajan rong sopialong kedotum anta aning arong donlo Rohit Kr Thapa alangli Bokajan lapen karbeng long anparta India phan anta nongme kewan pithegapor pennangatum kachoro pajeudun renti Bokajan penananterang karbeng long live